Hichun, u le nao ho koma kaga seidoh nom chu tuni in, ni thum sung, ni li sung kimanchahna sung uva hin, keinin jong nom kasah in, adeh deh in, thil dang a kimuto hileu hen, anopna vang hi jat som intin hijongle, tuni chunga kimu nau hi Christa jal a kimuto hi jeh uvin, nom kasah in, Pathen kathangvah kit in ahi. Amen. Chule, ihinnau le idamna ho jouse jong hi iga vet le, phat chomcha ding bouva Pathen in hinkho eipeh sung uva hi, ama natong thei le, ama thu a kalsong thei a Pathen kei jong eikoi hi, vangpha kakisa kit in ahi. Chule, hichelai khosung mite hon, Pathen angsunga, ama angsunga, ahina thu seiphong le ding le, ama ngailutna thu ho seiphong le dinga, nanghon neideisahna jal in jong, avel in kipa thu kasei kit in ahi. Amen. Toh ding tamtah, jat chom chom um jongle, Christa huhhingna thu sei ding hi kathanom pen in. Tuni jan in, Reverend Halkhoson in asei bangin, kipa thu sei ding hi keini a dingin tamtah umin kasei chim thei hon poi. Hijeng jongle nangho koma tuni jan a avel a kaseidoh nom chu, nei ngailutna u le nei jenna ho hi Pakai Christa najen nau ahi tin jong kaseidoh nom kit in ahi. Nom kasah in, pastor pu ahin, houbung lamkai ho ahin, chutah le khosung mite ho ahin, nom ikimanchah dan ho hi nom kasahna chu ipi ham tile, ikingailu uvin, Pathen ingailu uvin, houin kai hi ken hahsa kasah chu na houin kai dan ho hinam. Lampi ho bang chu nal kit nalai. Tunin isopi pau, ipi tam amin. Amin. Isopi pau Henminthang achanun akai chu o, kahinkho asukha mama jeng in ahi. Naocha khat in apa hung kai, apa in khomu theilou ahin, boi, phaten nei kai tang o, kei hung pui dinga nanu nasol ham ti chun, nasatah in kahinkho atong kha le. Kaseidoh nom chu kasopite ho, tu chungin Pakai a dinga hinkho man ding dan ho isei sei uvin, isopi pau hin tuni hin dei banga eiho banga chon thei talou ahi hi kangaito le na kasa e. Hichun Pakai Jesu in themgao chu a in muna pachat chang lou ahi ti banga chu eiho chun igeldou mai thei uvin, ahivangin geldou thei thei umpon ahi na. Chu chu thu chom hitan tin, anina a kaga seidoh nom chu, tu lha hung kichai a pat hin kei jong October gei hin ka schedule, ka program hi akigol den in October lang khu program kana nei naipon, mun ni tabang a vang chun confirm kahitan, book kahitan, hijeng jongle October chan gei hi kachena ding katoh ding aboncha kei na um tan. Kaga ngaito na hile, hitabanga kakimanchahna ding umsa ho chu kamang thei nade o ti hi tujan kaga gel ahile, Pakai koma kataovin, Pathen, hitabang phat ho hi kamang thei dem, ahilouleh kamang chai thei nadem ti kaga ngaito na hile, kalungthim a hung kilang khat chu, Pathen in aman pha eisah le eimansah inte ti chu kalungthim a hung kilang ahi. Ahinla tuni jan a kaga seidoh nom chu thukhum khana ahitah jeh a chu thil jouse abona kahin sei ahi o. Tu chunga Christa hinna kakimu e, ahilouleh kipana kanei e, iti ho hi. Hichu keima in sum tamtah kasuhmang vangin kakipah in, nangho Christa nakipanau chu sum le pai kachoh jou ahipoi ti jong kaseidoh nom kit in ahi. Adihtah a sei dingin tulaitah a hi gam chom a, country chom a um ding kahi ahi. Ahinla, Pastor pan, Reverend Halkhoson asei bang chun, Pastor laiya, Pastor pu hin lamkai hon, ahin gongin, Pastor pu toh phone a kakihou jing lhonin, aman seiyin tabanga hi Good Friday a dingin, kahin deisah uve, ti chun, kaga ngaito le. Thinglhang gam Saikul langa hunga hitabanga Pathen thu ahung kimanchah ding ti chu gel jong kana gel phah lou e. Ahinla, mi khat in thil khat na eingaichat teng le, henge kati loichal ji poi. Pastor pan ahin sei chun, chomkhat hung tao ta ding e, Pathen phasah le mang ipi hi mom nam kati chu. Pathen thusei in hi kada ngai poi. Ijeh inem itile, kum 15 masang in hilang gam a hin Pathen thusei in kahung in. Loi le gol ho toh Pathen thusei in kahung uvin. Bilei a Pathen thusei a kakimanchah nau nilhah hin kadammo tai. Kadammo chu kidang tah ahin. Thu jong kasei thei lou. Kalungthim in ma jouse het kapao thei lou ahi. Kakhot jouse kona hitia um kam lai chun Pathen koma kataovin, Pakai, nangin damna neipeh le vang, kahinkho lhung kei hin, nangma natohna hin katha ase ti kasei talou ding ahi tin kataovin ahi. Hitabang chun jat jat in lou le ai in eijen uvin, ahivangin thusei thu chu kasei thei tapon. Ajingin Saikul a hin pui uvin doctor haosei ha. Doctor Jang ipi Lhun te. Jang Lhun. Hollhun, Doctor Hollhun koma chun eipuilut uvin. Eivetsah uvin ahile, athisan, nathisan alhasam val e ti. Hitabang chun Pathen thu a kana kimanchah nan kahinkho kana kipedoh kit in. Saikul gam a hi, hiche a pat a chu khatvei cha kahung kinungle lou ahitai. Jeff Akai in la sa a, agam ho bye bye ati dan a chu Saikul lang chu bye bye kana bol thim dan ahi. Ahivangin, kum 2015 Good Friday hi kidang kasan Pathen in, hiche lai mun a hin eilepui kit in, Pathen kathangvah e. Nilhah khat in kasei bangin, network pung 9 a kichai ahitai ti hi kahet khah lou. Saikul lang jilhom nati ham na lang hi. Jilhom gam a telephone network pung 9 a kichai tai tina mun a kahung hi kidang kasan ahi. Hitabang gam a kahungin, ahivangin, nangho kaven ahile kangailun. Jingkho a kache ding hi kache nom behseh tapon. Atahtah kasei hi, mihem in Pathen thu angailut tengle kangailut dan. Burma gam a kache in, huhhingna thu kana sei in, Kol langa kache lai chun, Pathen na kana tong in. Kahung potdoh nin nupi ho hung uvin, Saya, ti chu oja, ti nau chu Saya, Kol pao hi. Saya, Sia, chida jeng tang o, ti chu na, chida jeng tang o, ti. Kagollhan lai hin umdan di tan nong kati thim ahi. Eingai thei u chu, kaga ngaito le, nupi ho kamu chu o. Nupi ho kamu in, Saya, Saya, tiu chu na. Oya pu, chida jeng tan, um be nalai nei tiu hen. Akamu na hile, kalungdong chu. Iti dam lama eingai hidam ti kaga ngaito in le, solchah Paul in, Corinth mite koma. Tua hi, kei Jerusalem a kache ding ahi. Jerusalem a che hih in, hichea kon in chun, naman uvin tin navei lou, navei diu ahi, solchah Paul in, thohgo hilouva, thi jong, thina jong toh dinga, Pakai a dinga kakipehdoh tai ti chu kageldoh chu na. Hitabang chun, kahinkho hi, kahin mangtou vin, tuni jan in, Pathen thu a, ilut masang uvin, chate naote ho koma kaseidoh nom chu. Ihinnau Pakai dinga ipeh diu kanom in ahi. Khangdong chacha ihi ahi Pathen a dinga ikipeh diu kanom in ahi. South lang keiho gam chenna langa khun ipi ti em tile, government na atoh, atoh uva Christian ho khun pension ahi jou tengle Pathen na hin tong ve tauvo. Pension ahi jou tengle Pathen na hin tong ve ten Pathen in eikou ve ana tong ding ti ve tau. Kalunghan si dan chu. Government in ma nadei talouva Pathen jong nadei ta hih uve kati. Athahoi lai jouseu government sum lona nei uva. Government in thanei lou ahitai tun vang in a kicholdo tan ati pat a Pathen in eikou ve ti vang chu kalunghang thou hi na. Atahtah kasei hi. Apha mong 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 e kati na hipon hijongle. Pathen in ahoipen tah, ihat lai tah dei chu. Ka u te ho koma kasei le lungnom mo themkhat kahin sei inge kati. Pathen thu natong dingin insunga jong ami mong mong isol jiuve ti hasa kisei chu ana imi la na. Ka u te ho koma keiho vang, keiho insunga amel hoipen kahi, kati le ka u te ho lunghang ji. Adang ho chu hoilouvin neisei uve ati. Pathen in ahoipen, insunga hen lang hijongle ahoipen ahi chu. Kuki chate in i Pathen hou dan u. Bible College a oja kahin, Bible College a principal kahin. I chate uvin, lekha sima kidoi lou beh ding le Bible College a kisol. Khamna thei neh teng le aphatna dinga Bible College a isol jeh uvin Pathen loupina chang jou tapon ahi. Ahin, tujan a hiche chu kaseidoh nom pen ahipon, laiya naote ho toh ho, nungah gollhang ho, nakhang hoilai u, namel hoilai tah u hi Pathen adei chu. Pathen hin ahoipen adei chu. Pathen in jong chapa chang khat bou anei, a-it pen, nang le kei ipi le, nang le ken tunia Pakai dei ipi ipi ham ti kasei nom kit. Ahinla tuni jan a ikihoulimna diuva kasei, kadeisah chu, sunlam chun kasei in, Revelation bung 21 chang 4 isei diu ahi katin. Chutoh chun kijoi chun, hiche chet vang chu tujan sei tapong katin hijongle, tujan a kaga seidoh nom chu, Bible iphohdoh masanga kaseidoh nom chu, India gamsung dinga gamboi pen chu hoilai ham tile Jammu and Kashmir. Na, eiho koi sepai pang umlou hai. Umlou. Sepai pension mang i um u na. Khat um. Apang nalai um ahi tua. Ahile nam sepai a pang be umlou ham. Haosapu apang e na. Haosapu bou ham adang i umlou ham. Um a na. Sepai iti teng le. Sepai ho hi lungset um kasah dan. Goju jongle, daikai jongle, higher commandant in, command in asei chu, commander pan asei chu, ajui teitei u ngai chu, na sepai ho hi. Jammu and Kashmir langa chu gal hat ahi. Akikap toto jeng uvin, athi atam, athi amang tamtah umin. Ajeh chu, thingnoimi, Pakistan thingnoimi hon attack abol jiuvin ahi. Ahinla, hitabanga gal akap lai u khun, koimacha meithal kikoi a jam umlou hin, kathi jongle thi tange tia pang cheh ahi. Ahile, kichat umtah hitabang ahi vanga chu, gal sat ding ahi ti teng le sepai ho chu, commandant hon, sepai jalamkai pa chun, nakap diu ahi, nache diu ahi ti le, goju hen lang daikai hen lang, mol le lhang sang le thi teitei. Hitoh kilhon chun tujan in ikihoulimna diuva kadei chu, Pakai Jesu Christa dinga sepai pha ti kaseidoh nom e. Jesu a dinga sepai pha. Hitoh kilhon chun Bible ivet diu chu, Timothy thot nina bung 2 chang 1 a pat in suhsim u hite. Second Timothy bung 2 chang 1 a pat in hin suhsim kate. Jesu Christa dinga sepai pha. Chuti ahi jeh chun, kacha nangma Christa Jesu a um lungsetna a chun thilbol theina thahat neiyin umin, chule hettoh tamtah angsunga keima a kona najah chengse chu ginchat um miho chu pedoh in, amaho jong chun midang ho ahil thei dingu ahi. Chang 3-na, nangma Christa Jesu a sepai phatah bangin, hahsa kathoh gim hi neithohpin. Chang 4, sepai galsat pet koiman tu hinkho khankho ding agelnan akisunoh jipoi. Phasa a sepai pansah pa lunglhaisah ding bou alung ahi. Chule golseh kitetna jenga jong khattouvin goljona dingin kihabolna ma jeng jongle dan dihtah a abol loule lallukhuh chu asang jipoi. Lou bolmin natong gima chun agamga chang masapen ding dol ahi. Pathen thu simnau Pathen in bonchauvin phatthei bohpeh tahen. Taona inei diu jeh uvin chomkhat ding kit u hite. Pakai angsunga taona nei u hite. Pakai, mi lungsetna dim, hingjing ka Pathen u. Tuna jana jong nathu kaseidoh kitna diuva hin nangma hung pang kit dingin nakhut a kakilhan u nahi. Amen. Hijeh chun Pakai, nasoh keima jong na cross limin neisel kit inlang, nathute ho hi namithengte laiya hin homjal tan tin, Pakai Christa mina katao ahi. Amen. Amen. Tou tao hite. Chulai Bible chang sei chu, chang 2-na a chun hin sei kate, "The things which you have heard from me in the presence of many witnesses, entrust to these faithful men who will be able to teach other also. Solchah Paul in asei chu, Timothy koma chu, keia kona najah thucheng ho hi, nangin jong tahsan um ho chu pedoh in, chutile amahon jong adang ho ahilson thei ahi, ti chu na. Ahile, tuni nikho in, abana kaga seidoh nom pen tah chu ipi ham tile, sepai pha. Pakai Jesu a dinga sepai pha ti hi kaseidoh nom ahi. Sepai pha chu itobang ahi dem? Sepai ho khun, tulai ho sepai tobang ho hilou chu na. Eiho nam sepai ho chun form jong anei behseh lou chu, atamjo in. Ahivangin government sepai ho chun konggah lentah tah akigah u chu na. Hilou ham? Sepai pang khat inei uvin pension adihlou le in correct jeng u hen o, upa ve. Sepai hon konggah akigah uva, tokah jong phatah a kichen uva boot akibu kit u ahi na. Chujou tengle amaho da le nop thum louva lukhuh kikhuh teitei kit u ngai chu. Ahi chu sepai khat dinga chu akivanna ding chu government in sepai hon kivaipohna dungjuiya chu akivanna diu chu semtoh sa ahi ne. Hitobanga chu akivan uva, chutengle meithal aput uva, akong uva hi meilou meichang, bomchang, ajah khamset diu chu apohsah u chu. Hitengle chun amaho chu forfeit, lhingsetna um galman, gal toh kisat dinga um ahi ne. Ahile sepai kiti chu ajing imu um kit lou chu. Jingkah le sepai ho kithou uva, PT exercise lhai teitei u. Compulsory hi kit chu. Na. Ahile sepai chun akengsut chu nen deh dom ngai lou chu. Sap koma hoilai kon che ding jongle akengsut u khu dulchat in bol ve tau. Lim kimu thei lou khun dulchat in bol ve tau. Na, ipi jeh ham itile, sepai jalamkai pa chun umchan ding ahil ho chu, koimacha in negligent abol thei lou ding, dan dungjuiya che soh kei ding ti chu. Government dan dungjuiya chu. Ahile, hitobang sepai ho chu, sepai pha hi jeng ham? Ahi deh pon ahi. Sepai pha ho chun ipi ham itile, apansah pa lunglheisah ding bou chu agot u chu. Gal akap lai uva chun, Bible sei chun, sepai galkap min, agalkap laitah in, tu hinkho ding, imacha agel pouve, ti chu na. Gal akap laitah uva chu, Pakistan gal akap laitah u chun, agalte kap talouvin, kajinun ipi abol ding o, ti gel le thi tete chu. Akap kha ding ta chu na. Ahilou jongle, commandant pan gal kap tauvin, command abol a, shooting abolsahna chun, gal kap louvin aman, kachaten ipi agel ding ba, ipi abol pat u ding ba, ti gel hen lang hile, sepai pha hilou ding dan chu. Hia chu sepai ho chun, amahon, asap pau, ahiloule, a CO pau, a commander pau, thu chu angai uva, gal akap u ahin, thi ding le hinkho ding gel lou ahin. Hitobang chun chulai Bible changa solchah Paul in asei chu, sepai pansah pa lunglheisah ding ati chu. Nang le kei hi Christa sepai ahin, eipansah pau chu koi ham itile Pathen ahi chu. Tunia hi houna tang Pathen a dinga kipe hon, mihem mai vet diu ham Pathen mai eipansah pau, Pathen eihuhhing pau, ama sepai a eipansah pau thu chu iman diu ham ti hi kaseidoh nom ahi. Hia chu chang lina thumna chun, gah ve kit leu hen. Nangma Christa Jesu sepai phatah bangin, hahsa kathohgim hi neithohpin. Sepai gal sat pet in koima in tu hinkho khankho ding gelna in akisuboi ji poi. Phasah a, asepai a apansah pa lunglheina ding bou alung ahi. Phasah a apansah pa lunglheina ding bou agel e. Pakai Pathen in ama a dinga lhacha natong sepai a eingai eipansah le, ken, keima hinkho ding, ahiloule mihemte ho kipapana ding kagel le, eipansah pa lunglhai lou ding chu. Bible chang ve kit u hite. Galatia bung 1 chang 10. Galatia bung 1 chang 10. Galatia bung 1 chang 10. Keiman tua hi mihem jol a kahim, Pathen jol kahim? Ole mihem lunglhaisah ding go a kihabol kahim? Mihem lunglhaisah ding holna lai kahile, Christa soh hilou lai kahi ahi. Pathen thu isimnau Pathen phatthei boh piu. Solchah Paul in asei chu, keima in mihemte mitvetna na katoh nalai ding ham, mihemte kalunglhaisah got ham, Pathen kalunglhaisah got ham, mihemte kalunglhaisah thei, lunglhaisahna dinga thu kabol a, na katoh bep nalai hile, Pakai soh dingin kalhing jou poi, ti chu. Tunin jong Christian hina ahin, Pathen lunglhaina ding nabol louva, Pathen lungdei lama nachon loule, napansah pa sepai, napansah pa lunglam chu ahi naipoi, ti nahet ding kanom in ahi. Aban chu vekit u hite. Chang 6na. The hardworking farmers ought to be the first to receive his share of the crops. Chang 5na chun simkit kate. Eipauvin. Chule golseh kitetna jenga jong hin khat touvin, goljona dingin kihabol nama jeng jongle dan ngaiya abol loule lallukhuh chu asang jipoi. Golseh kilheitetna. Olympic ho vel khu lhei teng ule, athletics lhei kitetna khu line kijih chu na, line kikai chu. Nalhei sunga chu na line khu na, midang line a nalhei theilou ding, nang line a nakilhei ding ti um chu na. Amavang chu Bible in asei koi hijongle, golseh a chun lhei tange jongle dan ngaiya lhei loule kipaman sangpoi ti chu. Line ijeh a na line kalval nakhal theilou ding tin, ha lhei lhei jongle chun mi line nalhoh kha, mi line sunga nalhei hale kipaman nasan lou ding, disqualify nahi ding chu. Disqualify tile nang chu alhing jou talou nahi chu, dan sukeh nahi ding. Hia chu i Christian hinkho a jong chu kipaman sanna dinga chu Pathen lekhabu theng dungjuia hi ahilhei loule vangam a kipaman um dehlou ahi. Soma khat maicham ijat peh jongle chu dan ngaiya Pathen lungdei banga napeh lou hale kipaman umlou ahi. Christian hi nama jeng jongle chun Pathen lungdei a Christian hinkho naman loule Pathen a dinga nangma nasan ding um dehlou ahi. Hichun solchah Paul hin ana het chu Olympic golseh kilheitetna ho hi nasatah in i Christian hinkho toh hin ana tekah ahi. Dan ngaiya nalhei loule kipaman nasan lou ding ahi. Abana chun lou bol ati kit chu na. Lou bol mi natong gim a chun agamga chang masapen ding dol ahi, ati chu na. Lou bol ho hi itobang ihiuvam, gave kit leu hen. Lou ibol tengle, goju henlang daikai jongle chang ham kakilhou chu. Ipi jeh ham itile nalho loule, nachang chu hampa hon hin bohkhum in, boh intin, nachang thi ding aga hoi talou ding chu. Goju vanga tuipon kikhu a lou kona kiche chu na. Nisa saval tai ti a, nisa sat jeh a chu kikon da lou chu, kikon kit thotho chu. Nisa henlang goju jongle, lou kon pa chun, lou bol pa chun, achang amim ho vetkolna dinga chu, nitin na hi hahsatna thu a che chu. Ipi jeh ham itile, hitobang chu abol loule, aman aga lo thei lou chu. Chang at ding ingaito tengle, lou ibol lai chun, tengle chun, adeh deh in, phailei bol ho chun, ihet diu hin. Tulai in, machine tamtah inei uvin, masang khanga chu loi le bong mova, lou kikhui hi na. Vaisi, thousi vaisi ahat le. Hahsa hin, loi nunga kidinga, titi, ari titi, ari titi, kiti chu thil nom hilou ahi. Loi anam, loi jong ho di chu loi nam khun ei gonsah kit ve to. Kei jong kum ni kana khui e. Lou ibol lai le, goju jongle, June, July kah a chu, August first week a chu, lou chang iphulut man loule, chang hoi talou chu. Hia chu aphat lhingsun a chu goju henlang daikai jongle lou kikhui ahin. Ikhui jou tengle chang kiphut ahin. Goju noiya jong kiphut, nisa noiya jong kiphut chu. Ipi dinga hiche chu kibol ham tile, chang at ding gehna, kum lhuna, November langa chang atna, chang tamtah lah ding gel teng le kithanom chu na. Hitabang chun solchah Paul in lou natong in jong aga masa kisan din, amaho jong chun atoh ding dol a toh lou le aga lo lou ding ti chu. Christian hinkho a jong Pakai Jesu a dinga, Christa a dinga sepai hangsan, sepai ho chun ipi bol diu ham tile, eipansah pau Pakai lunglhaina eibol ding ahi ti kaseidoh nom kit in. Christian hinkho a hin sepai pha hina dinga hi ipi ngai dem? Masang lai chun China gam a chun Christian ho suhgenthei nam ahi. Christian ho suhgenthei nam lai chun, koi hijongle Pathen hou a chun tha ding ahi ti tau chu na. Ahile houbung ho hin houin jouse hi kikhah ta, asuhchim uva. Pastor pa hin adang ho jouse, mi jouse hi kisel u hita chu. Leiko noiya hi, lei avu uva, lei noi langa hi, khong jong khen thei talou, guitar jong tum thei talou, music jong bol thei talou a, vahchoi la jong sa thei talou a, Pakai, tia Pathen in ahin guhthim a hi Pathen ahou jiu ta chu. Gam hahsa dan chu. Ahile, Christian hi popo chu tha ding ahi tia hi kisei. Atha jeng u. Hitabang lai chun, nikhat hi, Christian gollhang khat pa hin, Christian ho hi aban ban a hi thi thi jeng hita chu. Ipi ti dan ahi doh tile, amaho le amaho kihetto uva, ama lang khun taona mang ve ta chu, Christian ho toh thi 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 jeng hita chu. Ahile hitabang ahi phat chun gollhang pasal khat hin, khangdong cha gollhang khat hin, sepai von a hung kivon a, meithal ahin kichoi a, rifle ahin kichoi a, Christian ho taona a chu kot ahin lho vang a hung lut ahi chu. Kot akiu a, kot ahin lho vang a hung lut na. Koi koi nahi uvam Jesu nungjui ding? Jesu tahsan koi nahi uvam? Jesu natahsan diu ham ahiloule hiche Buddhism hi nahou diu ham? Milim semthu hou hou ding chu katha lou ding, Jesu hou hou ding chu kakaplet ding ahi ati. Ahile chulai mun a chun abang ho chu ahung doh uvin, kei vang Christian kahi talou ding, milim semthu kahou ding ahitai, ati chu na. Ahile, hilai a chun tahsan chate ho, pastor pa hin, numei phabep khat chun, kathiu jongle Christa dinga kathi diuvin neikap tauvin, ati chu na. Hiphat a chu, hiche gollhang pa chun, Buddhist hou ding jouse nangho nachedoh uvin, chu hi kahin tha gam ding ahitai, tin asoldoh tan. Asoldoh jou jou ma chu kot akha a, sangkhol kilah dan, kei jong Christian kahi e, ati chu na. Kei jong Christian kahi e, tahsan dihtah inei lou jeh uvin ithi tauvin. Tuni in kei jong nangho tabang a hi, koi tabang Pathen dihtah hou um hinam, ti kahet nom jeh a hiche kahung bol ahi ti chu. Mi tamtah um vang chun Pakai Jesu a dingin sepai hangsan ding um talouvin, adang ho jouse chu thi nom louvin milim hou dingin achedoh tauvin, lhomcha pastor pa le numei chapang, numei themkhat, nupi themkhat bou chun, neithat tauvin, keiho Jesu mina dinga kathi diu ahi ti chu. Hichun hiche mipan khut ho jouse adeldoh in, kahin tha diu ahitai, chu jouse hi nangho nache tauvin ti chun, asangkhol asutlhah in, kei jong Christian kahi e, tia kap tan ahi ti chu. Tuni hin kasopite ho, igam u hi anom mama jengin, anom mama jengin, kisugentheina jong umlou chu la, thohgentheina jong umlou chu la. I Christian hinau, Pakai a dinga sepai hinau, kilangdoh theilou chu. Christian dihtah hinau jong kilangdoh theilou chu na. Hitabang chun thohgentheina umlou hen Christian ijat in um diu vo, tujan hin. Pakai angsunga kei jong Pathen a dingin kathi ngam e, Pathen a ding kahing ngam e ti ijat in um tadiu vo ti kangaito a le, lungdon um kasan e. Hitabang ma chun tuni in kasei nom chu sopite ho, Pakai in nang hi ama lhachan natong nung le ama dinga, Jesu a dinga sepai hangsan a dinga nangma nalhen ahi ti kaseidoh nom ahi. Minu te hon bazar natouna mun uva jong chu Christa dinga sepai pha nahi thei ahi. Mipa te hon, na sumkolvei na mun, na la, na sumhol na mun a jong chu, Christa dinga pasal pha nahi thei ahi ti kaseidoh nom ahi. Hitabang chun gam hahsa tamtah aumin ahi. Tulai jengin jong India gamsunga hin BJP government in ipi asei em tile Maharashtra chu bong jong kithat thei talou chu ana. Mihem khat akitha jongle, kum 3 jou tengle, bail out hithei ahin. Bong that ho chu, kum 5 jail hiding, dangka lakh 10, lakh 1 toh liu ding. Nal tho ve na. Maharashtra chu nahet uva hoilai ham? Mumbai na. Bombay mun ahi no. Maharashtra a bong tha kikham ta chu. Hindu hon a Pathen u ahi jeh a chu. Kei vangin ahithei jongle ha bol hen bol u hen lang Christian jong hi adih dih lou kihechil doh le hen kati thim ahi. Eiho lang ho vang chu, hilanga hin hin bol u le vang chu, thingnoi mi ho vang khol he vang uva chu, ei protect tho diu hi ana. An mo kap kit jing mai thei u ahi. Christian kahi ve. Gamdang a i um ahile, Manipur a Christian kahi ti, Manipur ho kahi ti le, aphalou ding ahi ngaito jing te, nama nom lou jing. Nangho chu thingnoi mi ngan chang nahi lou ham? Aha dan dan gamdang a i um ahile, Manipur kiti ding chu kitha se leu jing. Nangho hin nom nahi ti sah lheh jing vang uva hi. Atah tah. Mizoram atiu le themkhat aga ja dom un tin. Manipur iti le vang chu aja mi hin aja lou dan dan chu. Terrorist. Thingnoi mi umna. Thingnoi mi jong chu, eihon thingnoi mi itiuvin, kum masa a Prime Minister pa chun, amaho hi, North East a thingnoi mi ho hi, gang party ahi ti kit. Hichu, Indian Republic Day ni a sei ahi, naja lou ham? News jong ve dom dom jiuvo. Kei sei hi sa ahi vo, tah tah kasei ahi. Delhi khopi sunga mi asang alakh kikhop ni a, North East a, India sunga kichat um pen chu Maoist thingnoi mi ho ahin. North East a ho khu gang ahi bou ve, ati chu. Ka jachat dan, koiman het lou, TV ka vet na jong chu ka mai ka kisim. Atah tah. I sopi unau ngen hon, Zalen gam sepai kahi ti ho, min gang party ti chu jachat um chu na. Seikham jong a hu ei gel talou chu. Ipi jeh ham itile, neh le chah kihol ahi bouvin gang party hi itiu chu, Prime Minister pa in, Manmohan Singh. Na tahsan lou le, tuni a computer them ho chun che uvin lang, phai a ka che uvin lang, Google ti uvin lang, Google search a chun, Prime Minister speech in 2013, 12 ahi tai, 12 tin bol leu chun namu jing ahi kasei. Hitabang bep seuva chu min eimu ahitan. South gam a, South India langa chu Christian ho chu itobang ham tile, thenna hinkho mang, phatah a hinkho mang ahiuvin. Eiho langa kona Christian ho chu nungah gollhang khopi sunga um ho chu, nungah ho didi vang chu ong ani u tong bet pat. Heng bit bet na hi toh ka kichen uva. Do thei lou jouse ong ga do sa. Atah tah kasei. Ahile, houin kai nom jong kium lou hin, jachep, jukham, chu eiho North East mi hi jeh chu koiman eija talou chu gamdang a jong. I neo thei kit ung khu la si mi titi kipha kit. Atah tah kasei hi. South langa chu kaga din hale kei hi themkhat hi ahi thei dom pen kahi. Atah tah. Mel langa na i tahsan san lang. Eiho lang nungah ho chu neo cha cha hiuvin tin. Anoi anoi siu chu ana. Chingki, chingki ati kilunghang kit na. Kaga seidoh nom chu, i mi mo ve hite kati na hipouvin. I Christian hinau lang jou poi ti chu kaseidoh nom jo ahi. Ahile, hitabanga chu, i natohna mun uva, hoilai mun hijongle, i Christian hinau langdoh talou. Hilai dunga jong, jilhom sunga jong nachateu, nungah gollhang gamdanga natonga nasol uva jongle, naseipeh diu kanom e. Anatohna mun uva chu Bible neokhat beh kichoi hen lang, a-on kan sim u jongle min Christian ahi ti beh jong chu ahet thei ahi na. Amai uva Bible kisuto kha talou, taona la mang kha talou u, jan le khovah deh deh a Facebook a kichem u. Jingkah le pung 11 le kithou. Atamjo houin kailou ahi. KWS, Kuki Worship Service a kikhom in, hitabang lai chun kikhop teng le, mi apha tahtah jong um kit thou ahi, ahinla, hitabang lai chun. Ahivangin, Bangalore khopui sunga Kuki chate mi 3000 lang kaum uvin, KWS a houin kai chu tua khu mi 70 jong kipha jou ji lou. Pathen teng le, jachat um dan chu. Inkote ho Tangkhul ho in, amaho kikhopna hin kouvin. Amaho khu jingkah pung 7 le kikhom kit u natoh masanga. Pung 7 a kikhom in kache le, mi 400 tabang Sunday seh a kikhom u chu. Pathen angailut dan u chu midang ho, jat chu ahi. Ahivangin eimi ho hi iboi tau. Tunia kaseidoh nom chu, inam sung u jong themkhat tha kaseidoh nom in ahivangin, kaseidoh nom pen chu, Pakai a dinga sepai pha ihi jou hinam, ti hi kaseidoh nom in. Tunin Khonumphai, houbung mipite ho, jing le thai le hin, ihinau kilang pan ding ahi na. Houin sunga hi ihina kihelou chu. Mi jouse hi kisemthu kihi chu. Houin sunga koiham jachem kimlou chu na. Ipi jeh ham tile, houin ijao ham, ahilouleh ikijapi ham khat vang chu um thou chu. Hichun ihinau, Christa sepai hinau chu, houin sunga hi langlou ding hin pam langa lang ding ahi bou ne. Tuni jan hin, seinom tampi kanei in hijongle, tam sei tapong katin. Pakai Jesu a dingin sepai pha hiute. Ijeh inem itile, eiho a dinga hi, ihinnau le idamnau chu, tui ahin, an ahin, ahilouleh bu le me ahin, chuho jengse hilouvin, Christa eiho dinga ihinnau. Haina hu eipeu le, damna eipeu chu Christa ahi bou ne. Tuni jan in sopi ngaitah umte ho koma kaga seidoh nom, achaina in. Chulai Bible chang hi avel hin sim kit ning kati. Chang 3na chun, nangma vang Christa Jesu a sepai phatah bangin, hahsat kathoh nei gim hi neithohpin. Sepai galsat pat in koiman tu hinkho ding, khankho ding agelna in akisuboi ji poi. Solchah Paul in Timothy koma asei chu, nangin Christa sepai phatah bangin kathoh gim hi neithohpin ati. Pakai a dinga ipi ham nang le kei in thoh gim, Pakai in ithoh hi. Tujan in, athah ben kingaito ding kanom in ahi. Hard working, natong hat, lou lhoupa tabang in ati in, chutah le, lheitet golseh kitetna a, lheipa in dan dungjui a lhei ding bangin, lhei in ati le. Watchman Nee kiti, Watchman Nee in aseina chun, Watchman Nee kiti pa hi thusei minthang tah Christian ana hi in, England gam a kona ana um in. Watchman Nee in ajihna khat a lekha kamu chun, khopi sung khat a hi kache le, kaloipa toh kakilhon ahin, kachena mun a chun, tuikul khat aum e ti chu. Tuikul ti chu swimming pool na. Tuikul a chun pasal khat akhelut in e ti chu. Mi khat hi akhelut in akisai e ti chu. Thi dingin aum tan, akisai, kisai jengin, nei panpi uvin, nei panpi uvin taun. Hilai chu tui jep themtah khat aum e ti chu. Chulai tuikul a chun, tui jep thempa chun, koma chun, tui jep thempa chun, che a kahuhdoh dem kati le, ahuhdoh poi ti chu. Kalunghan dan ti chu, Watchman Nee chun. Tui jep themtah hi a, hilai a khat, athi deh deh khat chu, huhdoh lou vem chu kalung ahang lheh jeng e ti. Kache in, tui jep thempa koma chun, hilai a thi ding pa khu chen lang kahuhdoh lou in kati in kadong e ti chu. Ahile tui jep thempa chun asei le hin, tu khu huhdoh phat ahi nai poi, ajou teng le ati e ti. Alhah suh teng le bou huhdoh ding ahi ati e ti chu. Kalung ahan dan ti chu ana. Kalung ahang lheh jengin. Ahivangin, hiche mipa chu chomkhat jouvin atha cholin. Neipanpiuvin, neipanpiuvin tipa chu alhasuh in. Tha neilou phat in, tuijep thempa chu achomlut in, nomtah in ahin kaidoh in, polanga chun oi a tui sotdoh peh in ahin sei e. Watchman in aseina chun, Pathen a dinga natohna ahin, mihem khat in, ama kona imacha um thei talou, atha jouse ama kisonna neilou tengle, bouvin Christa hinna kimu pan e. Tuni hin eiho hi eima a dinga kisong cheh hin alai uvin ahile, Pathen in eipanpi thei naipouve. Hichun Watchman in hiche aseina chungchang a chun kalungthim tong kha chu na. Ei kihi jongle kilunghang ding chu na. Chomlut louvin ahivangin tuijep thempa chun ahuhdohna ding phat ahet chu. Tuni jong hin kasopite ho, Khonomphai houbung mipite ho hin, ihinau ikihasona nalai uve. Eima chama bol thei ding in ikigel lai chun seuvin Pathen in pan alah lou ding. Hichun kaseidoh nom chu achaina a, isei nom u chu ahile, Christa dinga sepai hangsan ihinauva chun ipi ham tile, itoh ding lol um chu itoh tengule hangsan hi diu. Galatia bung 1na chang 10na in, mihem lunglhaina kabol nalai le keima Pakai soh kahi lou ding. Koi soh ihi ding ham tunia? Koi lunglhaina ding ibol nalai ding ham gamsunga? Ahile houbung sunga miho lunglhai lhaina ding ibol ding ham, Pakai lunglhaina ding ibol ding ham ti hi achaina a thuchomcha a ikitilkhou nau hin tin, Pathen in ama dingin sepai hangsan in eimangcha tauhen.